Haste gwnangwi rwngswrwngnairokbo haino hai bubagrani barna romphaikha ba bubagrano logi rwna bagwi tini rwngswrwngnairok dol khaui TISF hwnwi mung rwjak. A rwngswrwngnairokni je committee ba bodol khajakmani a jaga phaiwi tini dole dole pale pale khe bubagrani chatino chwngsa rwna bagwi logi rwphaibaikha. Aro thangwi manjakha YTF ni working president ba TISF ni in charge chini MDC Sodagar Koloi tai David Murasing. Longtrai Valley sub division o tei yakarwi naitongdi Tiprasa Kothoma TV channel. Jotono paiphlaiya ani chobani chibai tai hamjakmung yapharo. Joto press media kwrwng tongnai, borok ani khulumung. Joto lukurok chwngno nai tongnai rokno bo haino hamjakmung. Chwng tini TISF Longtrai Valley Sub Division Committee punango babe chwng khaui mankha. And chini oro tini ni o committee o prai 45 student attend tongkha, attend wngkha. Se 45 student no twiwi chwng tini Longtrai Valley ni Sub Division Committee full fledged ni khaka. Sei full fledged committee ni convener chini borom gwnangjwk Taposi Debbarma, bono chwng chonglaikha. Joint convener chini Kiron Mohan Tripura no chwng chongkha. Joint convener Prosenjit Tripura no chwng chongkha. Joint convener Mohesh Rupini no chwng chongkha. Joint convener Birendra Reang no chwng chongkha. And joint convener chwng Mesia Koloi no chongkha. Bono kare chini Chakma bosongni bo haino tongo. Chakma bosongni borok sokpai beliya, borok tini kisa borokni somosya wngmani karone lamarok hothat khe kaisa borok sokpai maliya. Boni bagwi borokni bagwi chwng reserve tongkha, joint convener chwng khoroknwi ta Chakma bosongni norokbo chwng tongnai. And bono kare chwng college, Longtrai Valley Degree College, oroni bo haino chwng khorokbano chwng in charge chongkha, Shivshankar Tripura, Basi Mohan Tripura, Rekha Rani Tripura, Supriya Debbarma, tei Uday Shankar Tripura, borok khorokbano chwng chini Longtrai Valley Degree College ni in charge bo haino chwng chongkha. Hinkhe tabuk chini bwskango chini convener no ang jora yapharnai kisa, chini convener chongkhanai no chini lukurokno kok. Tabuk. TIS. Be loud. Start. Ani bumung khe Kiron Mohan Tripura, hinkhe ang tini ongo TISF ni kaisa chwng convener chwng rwjakha, hinkhe chini Longtrai Valley sub division o chwng kam khainani bagwi. Hinkhe o jaga go chwng chini school committee, hinkhe aro college committee no twi chwng kam khainani bagwi tiyar tongo. Hambai. Tini ang jotono sakang ani sinimungno rwna muchungo lukurokno. Ani mung khe Prosenjit Tripura, hwnkhe chwng Longtrai Valley ni chini sub division ni tini oro TISF ni tini kaisa songchajak kha chwngno committee college ni bagwi samung khlainani, hwnkhe school ni bagwi, hwnkhe joto borok chwngno kha bai khuk bai khe hamjagwi tongo tini oro. Tini chwng joto phaiwi borok bai pal khe borok chwngno tini wngkogwi rikha, mane samung khlainani bagwi chwngno kaisa sep rikha, hwnkhe chwngbo chini je chwng manthai, chini manthaino chwng bwtwi khe sannai ba bwtwi khe manani bagwi chwng aboni bagwi chwng chaitoknai chini je mansak, hwnkhe tei kaisa kok kwcharna muchungo chwng bubagrano chwng belai belai khe hambai ma rwo chini bagwi aswk bo tamo hinai watwi no watwi hinya satung no satung hinya bo aswk chini bagwi chwngno logi rwui bo aswk tamo hinai chwngno logi rwui bo choba o baksa khe ongkharnani bagwi abono ang ani koimung wngkha kok kwcharmung aswkno hwnkhe hambai jotono.